Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ абон бӕрӕг кодтой, бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ цы уавӕры сты, уый. Федтой цалдӕр объекты. Сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ Комфортная городская среда, зӕгъгӕ, сцалцӕг кӕндзысты 64 хӕдзары кӕртытӕ. Ахӕм федералон программӕ кусын райдыдта 2017 азы. Архайдзӕн дзы 64 хӕдзары. Мониторинг та ацӕудзӕн июлы кӕронмӕ. Цы рабӕрӕг ис, иу ахӕм балцӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг. Барукаевы номыл уынджы 10 хӕдзары кӕрты байтыдтой ног асфальт, сӕвӕрдтой дзы бандӕттӕ. Ацы куыстытӕ бакӕнын къухы бафтыд федералон программӕйы фӕлгӕты. Уый хорз у, фӕлӕ цӕрджыты тыхсын кӕны ӕндӕр хъуыддаг. Куыддӕр къӕвда рауара, афтӕ хӕдзары пъадвал донӕй байдзаг вӕййы. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын сӕ кӕрт цы куыстуат саив кодта, уый сын ныфс бавӕрдта, ацы фарста дӕр кӕй аиуварс кӕндзысты. Убират дӕр сӕ нӕхӕдӕг кӕнӕм подъезды. Мӕ техобслуживание та фидӕм, может, иууыл нӕ фидынц адӕм, фӕлӕ сӕ фылдӕр фидынц техобслуживание дӕр. Мӕ адӕм афтӕ зӕгъынц, раз нӕ кӕнынц, уӕд нӕ фидӕм. Мери алцыдӕр куыстӕг куы кӕниккой, уӕд фидӕ дӕр кӕниккам. Азы мӕхӕдӕг ам куди, уӕд ын зӕгъын цӕуылнӕ скодта, афтӕ йын загътон. Дӕлӕ-мам дӕлӕ иу ран дӕр ма нӕ конд у. Мӕ, дам, уый фӕстӕ, дам, скӕндзыстӕм, уый фӕстӕ, дам. Сметы кой не скодта, фӕлӕ дам уый фӕстӕ. Мӕ бон уже дыууӕ азы рацыди уже. Дигорайы хӕдзӕртты кӕртытӕ хуыздӕр уавӕры сты. Федералон программӕмӕ гӕсгӕ ам базилдзысты ӕхсӕз хӕдзары кӕртмӕ. Ныртӕккӕ саив кодтой цалдӕр кӕрты. Фӕзынд дзы ног асфальт бандӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма сног кодтой рухсдӕттӕн системӕ дӕр. Цӕрджытӕн сӕ райдзаст кӕртӕй зӕрдӕ райы. Хъӕбӕр дзӕбӕх бакуыстонцӕ, хъӕбӕр лӕмбунӕг куст бакодтонцӕ, сӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд. Мӕнӕ ма си ци листӕг гъуддӕгтӕ е. Еуони ма ку скӕнонцӕ, еуӕд син ниввӕрун ӕнгъезӕй хъӕбӕр хуарз отметкӕ. Дагъуа чидӕр идитӕ байзадӕй сӕ фӕсте. Еуони ку рандӕ кӕнонцӕ, еуӕд си уодзиан хъӕбӕр син райарфӕ кӕндзиан. Ма нин хъӕбӕр хуарз гъуддаг скодтонцӕ сӕ цӕрӕнбон берӕ. Федералон программӕ снысан кодтой 2017 азы. Йӕ райрӕзтӕн радих кодтой 25 миллиард сомы. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ сӕ хъус дарынц Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй басгардзысты 64 кӕрты. Сӕ куысты хадзӕгтӕ арвитдзысты бынӕттон администрацимӕ. Все жильцы, они вправе. Алы хӕдзары цӕрджытӕ хъуамӕ равзарой къорды уӕнгтӕ. Уыдон арӕзтадон куыстуаты минӕвӕрттимӕ снысан кӕндзысты проекттӕ. Уымӕй уӕлдай ма кӕсдзысты куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Программӕйы сӕйраг нысан у, цӕмӕй цӕрджытӕ сӕ цӕрӕнбынӕттӕ хъахъхъӕной ӕмӕ сын дзуапп дӕттой. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕдзары цӕрджытӕ хъуамӕ сӕ хъус дарой, куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн хъазын фӕзтӕм. Ацы программӕйы руаджы нӕ республикӕйы бирӕ хӕдзары кӕртытӕ саив уыдзысты. Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, Туаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.